Oke guys, kita akan cek sound. Ini sound card usernya. Ini Bapak Komari. Ini para kru. Itu ada historisnya DDE terus isi powernya 3 yang ini bel ya. Ini acaranya sholawatan nanti malam, saksikan di rumah Bapak Kamali, Bapak Lurah Desa Margomulyo, Kecamatan Wagelimo, Kabupaten Trenggalek. Ini sound kontrolnya. Kita akan itu siapa dia kalau bukan Mbak Evita Mala Papa. Matur nuwun sangat untuk Bapak Haji Wartono beserta Ibu. Acara sholawatan di Desa Margomulyo guys.